أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. وقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. المؤمنون 51. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث وأغبر، أشعث أغبر، يمد يديه إلى السماء: يا رب، يا رب، ومطعمه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له. رواه مسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Tóile hádis ibár mazé Kuranor ayat ó asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Kuran ayator tofsir ó asé. Etolla sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Tóile añára musolman, Allah adde Rosulor uore iman aní, duniya adde ahérator masla masail, maamalat ókkol, iín mani hól goróinna Allah yíanor uore añára iman aní, yían añárar uore fóros, iman anonnan. Zendilla Allah adde Allah Rosulor uore iman anonnan fóros, duniyai ahérat duní jahanor mazé ze añárar fáisala goríbo, añárar masala hól goríbo, masala hól goríbo, masala hól nogoríbo, iínor uore iman anonnan ó, iín Allaye goríbo de yíanor uore iman anonnan ó fóros. Tóile ekkán sual uçé hámica, ehónor zobanar hotá, e duniyair hálot soledde iínor hotá loiyóre. Beci dhoóñr sual. Aksar issá maincé sual yían goré. Hás gorí alem ulama ókkolottún, awam ókkole zará mani Kuran hádisor elóm nobuzé, nozane, noforé, ítara alem ulama ókkolottú ziyán fúne yíanoré biccác gorí amol goré. Aksar issá maincé hotá yían fusár goré de, duniyair mazé musolman ókkol ze honó zagat, hás gorí non muslim kantrir mazé ze musolman ókkol táke, bas dec, musolman decor mazé yó musolman, ek musolmane arek musolmanoré zulum goré. Hás gorí non muslim kantrir mazé musolman zun táke, un aksar issá decor mazé zulumor mazé táke. Zendilla India, Israil, Borma, Caina, yar age Cecenia, Bosnia, Yugoslavia, Kosovo. Tóile hoto musolman ókkole eéngorí Allar hañsé hañdi hañdi, hoto dhoóñr dhoóñr mani boro boro mitin gorí eçe hañder, mosjide mosjide hañder, hattá ke boro boro mani alem ulama, boro boro mani boro boro toblig jomator boro boro ijtema jut, mani musolman ókkole Allar hañsé foriyad nogorédde endilla hono mani ki nái, endilla wokto nái, endilla zagao nái. Ze hono zagar mazé mouka óiye Allar hañsé át tuliyóre ki gorér? Foriyad gorér. Hóde duar asór hoçé, dua iín kobul ká noór? Musolman ókkolor dua kobul ká noór, musolman ókkolor zulum nofúrar ká? Zulum to bosórottún arek bosór barer, e macottún o macot barer. Duniyair mazé mani añárar zobanar mazé hoó. Añárar zobanar mazé añára zeddúr dekíyore aiyír, musolman ókkolor uore zaga bozaga, dece bidece zulum bari bari aiccé de, hoimmé de honó mikká nái. Gair koume musolmanoré zulum goillé eçe yó barer, Musolmane musolmanore zulum goille eçe yó barer. Mozlum hámica zulum barar mazé asé, mozlumor uore. Hóde dua kobul kán ór. Yían hás gorí moloi ókkolor uore ói zagói beci issá. Tuáñra moloi ókkolor dua kobul no de en hoito saá de eri. Dua kobul ónor mazé moloi bañlor honó hotá no. Bañlor duwó kobul ó, moloir duwó kobul ó. Bañlor duwó kobul no, moloir duwó kobul no. Yíanor ekkán grammar asé. Grammar yíanor mazé Allar nobiye bañlore de moloire alok gorí gorí or no hoó. Beggún Allar nobir ummoti zedún asé, ummot zedún asé, eçe bañló asé, moloiyó asé, maiyafua asé, morotfua asé, beggún cámil hádis ibár mazé. Hóde Abu Huraira radiyallahu anhur rowayat de hádis ibá dua kobul no ónor ze ekkán niki reason, cause, sobab. Kiyólla dua kobul no de insanor, hás gorí musolmanor. Ei sobab yían dóri diyé de Allar nobiye. Abu Huraira radiyallahu anhu rowayat gorí de ki, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, huzur sallallahu alaihi wasallame formaiye, إن الله تعالى طيب, Allar nobiye hoó de Allah taala tayyib. لا يقبل إلا طيبا. Tayyib mani añárar hotár mazé gom ziníc. Ekkán gom ziníc, fak saf, ziyánor mazé nafaki nái. Mone goró ekkán hána. Hána ziyánor mazé nafaki nái, fak saf hána. Yían háite honíkkattú cók no lage, yían óiye de tayyib. Ziyánor mazé háram ziníc nái, cúoror gusto nái, cúoror sorbi nái, cúoror tel nái. Endilla najayez mani háram zinícor, háram hána no, nafak hána no. Íbare hoó de hána tayyib. Tóile endilla hár ek ziníc tayyib, hár ek ziníc tayyib, Ingrazir mazé hoilé pure. Pure ziníc. Mani ziyán fak saf, ziyán gom, ziyán bála, ziyánor mazé háram nái, ziyánor mazé nafak nái. Yíanore hoó de tayyib. Hoó de Allah yó tayyib, Allaye kobul goré de yó tayyib. لا يقبل إلا طيبا. Allaye tayyib sára oinno honó ziníc kobul no goré. Cúde tayyib ziníc ziyán asé, gom ziníc ziyán asé, yían kobul goré de. Arobi grammar mazé zehón illa zehón aiyé, duwa word, duwa kolimar mazóttu zehón illa aiyé, illa yíane endilla buzá de, ziníc yían sára arekkán ói no fare. Mani tayyib sára Allaye honó ziníc kobul no goré. Cúde tayyib ziníc ziyán, gom ziníc ziyán asé, yíani kobul goré. Ar oinno ziníc kobul no goré. Kiyá Allah nize gom de tolla. Allah nize pure. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. Allar nobiye aró formar de ki, hoó de Allaye mursolin mani nobi ókkol, ambiya ókkol, messengers. Allaye messengers ókkolore, Allar nobi ókkolore, rosul ókkolore ziín hókum goijjé, mumin ókkolore yó de same yían hókum goijjé de. Allaye ziyán goríbolla, nobi ókkolore ziyán goríbolla hoiyé, mumin ókkolore yó húbuhú same yían goríbolla hoiyé. Allaye nobi ókkolore, rosul ókkolore ziyán nogoríbolla hoiyé, mumin ókkolore yó ódode yían nogoríbolla hoiyé. Mani order ziyán asé yían Allar order, amor mani order, amara mani order goijjé, ordered, past tense. Hóde Allaye order, nobi ókkolore order ziyán goijjé, goríbolla de nogoríbolla, yían goró, yían nogoró hoiyóre, same, same. Musolman ókkol, mumin ókkolore yó, nobi ókkolor ummot ókkolore yó de same order yían goijjé de. Nobiye ziyán goijjé yían tuáñra goró, nobiye ziyán nogoré yían tuáñra nogoró. Ummot ókkolore same, same order. فقال تعالى: يا أيها الرسل "Fakulu minat tayyibati wa amalu saliha." Allah taalar rosul ókkolore yíanor mesal dedde Kuranor mazé, nobi ókkolore Allaye ziyán order goijjé, ummot ókkolore yó dede order same yían goijjé de, mumin ókkolore yó yíanor mesal dedde. Ek ayator mazé Allaye hoódde, "Ó rosul ókkol, ó nobi ókkol, kulu minat tayyibati wa amalu saliha." Hoódde gom ziníc goró, gom ham goró. Sorry. "Kulu minat tayyibati", gom ziníc hoó, gom ziníc hoó. Tayyibat hoó, pure ziníc hoó. Nafak no háiyo, háram no háiyo. Gom ziníc hoó, pure ziníc hoó, hálal ziníc hoó. "Wa'malu saliha", ar bála ham goró, gom ham goró. Amole saleh, gom ham, bála ham goró, gom ham goró. Amole saleh mazé zedin ham ebadotor bútore gole, zedin ham gomor bútore gole, zedin ham insaniyotor faidalla ó, ín beggín amole saleh. Insaniyotor faidalla ham goré de, uggúa maincé ekkán ham goré, ar uggúa insanor faidalla, yáttu aró dhoóñr ebadot ar nái. Kiyólla, íba óilde social ebadot íba. Nuáz forór, ruza ragór íba tuáñr nizolla goródde. Uibá 10 zonolla goródde. Tuñí nizolla goródde yían ki ekkán dhoóñr? Ekzonolla, nizolla ekzonolla goródde yían, 10 zonolla, 100 zonolla, 20 zonolla goródde yían náki aró beci dhoóñr? Uán aró dhoóñr. Yíanor mazé zimmadari yó dhoóñr, yíanor ajor ó dhoóñr. Abar nizor gán no goillé uin no aiyé. Iyó ekkán hotá, nizor yían root, yían gura. Nizolla no goillé somajor loi gorá no za. Tóile hoóde tayyibat hoó, gom ziníc, fak ziníc, hálal ziníc hoó, amole saleh goró, bála ham, gom ham goró. Añárar hotár mazé ene nek ham goró, nek ham hoóde nek yían añárar lofzó noó. Nek mani ódode gom, bála. Yían Urdu Farasir mazé estemal óde lofzó íba. Nek ham goró hoó, nek hamor yíanor mani fusár goillé ar hoói no faribó. Etolla gom ham goró, bála ham goró. Amole saler mani óiye de. Yían mani zedin gom ham asé, ebadot só, manúicor faidalla ze ham gorá za, yían óiye de amole sale. Ar ekzonor faidalla ziyán gorá za, nizor faidalla ziyán gorá za, haramottún basiyóre, haramor uore óile abar ar ekzonor faida, nizor faida óileyo no óibo. Haramottún basi halal torika loi nizor faida, ar ekzonor faidalla ziín gorá za, beggín amole sale. Arek ayator mazé Allah taala hoódde, "Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum." Ó imandar ókkol, añí tuáñrare ze rizik diyí, rizik mani hána, rizik mani hána, háiddo, foods. Añí tuáñrare ze foods diyí, háibolla ze ziníc ókkol diyí, íin óilde rizik. Ze háibolla ziníc diyí, ze foods diyí, íinottún gom gom ín hoó, hóraf ín no háiyo, nafak ín no háiyo, háram ín no háiyo, gom ín gom ín, hálal ín hálal ín hoó. Rizik to beggín rizik. Kafer ókkole cúor edde áp hádde, íin rizik no, no de. Mumin ókkolore hoódde tuáñra íin no háiyo. Kutta no háiyo, sinar dhoilla, Kuriyar unor dhoilla, sinar dhoilla, Mok Bormar dhoilla cúor no háiyo, sina ókkolor dhoilla áp no háiyo. Tarfore sorkari ofisar ókkolor dhoilla gúcot, ricúotor thiañ no háiyo, gúcor thiañ no háiyo. Tuáñrare añí ze rizik diyí, ói, benkar ókkolor dhoilla, tarfore ene maázon ókkolor dhoilla, cúdi thiañ no háiyo. Hoóde tuáñrare añí ze rizik diyí, rizik íinottún toiyibat ziín asé íin hoó. Ziín hálal, ziín gom íin hoó, háram ín no háiyo, hóraf ín no háiyo. Summa zakara, Allar nobiye yar, ya Kuran ayat duwa loiyóre Allar nobiye ummot ókkolore mani Kuran ayat duwa mesal diyóre nobi ókkolore ziín amor goijjé, Allaye order goijjé, ummot ókkolore, mumin ókkolore yían order goijjé de yían buzái diyé Kuran ayat diyóre. Same order. Nobi ókkolore toiyebat háito hoiyé, ummot ókkolore yó toiyebat háito hoiyé. Tóile yar baade huzur sallallahu alaihi wasallame aró ki hoór hádis ibát? ثم ذكر الرجل يطيل السفر. Hóde yar baade ar uggúa manúicor zikir goijjé, ze honó uggúa manúic, ze honó uggúa manúic, يطيل السفر, lamba lamba sófor goijjé, sófor goré. Yían forottún mani tofsil ekkána goríyore detail hoói diyum. Hóde uggúa maincé lamba lamba sófor goré, lamba lamba mani hoó din, hoó din, hoyek mac, hoyek mac, hoyek bosór, hoyek bosór, endilla sófor goré, lamba lamba sófor goré. Musáfiri sófor goré mani musáfiri goré, lamba lamba deri deri musáfiri goré. أشعث أغبر, seder beder, أشعث mani seder beder, leçer feçer. Uggúa manúice lamba musáfiri gorédde manúic íbar horos foror, tarfore mani matá sul tul, dari mus ín thík táibo né? Ene to mani ek madá naçiyóre zodi honó mikká zagói hoilé gar hálot hóraf ói zagói. Ere zodi hoyek din zodi ikkáttú ikká añçer, ikkáttú ikká zar, ene musáfiri gorí zodi endilla duk giya gorédde óite gele manúic íbar gar hálot, hor seder beder, gaa sule tule, dariye muse seder beder, gar rong ere. Hóde أغبر, أغبر mani dule tule. Dule tule, hore sore, sule sale, seder beder endilla uggúa manúic, musáfer manúic, lamba lamba musáfiri gorédde endilla uggúa musáfer manúic. يمد يديه إلى السماء. Asmanor ikká át tuille. Asmanor ikká engorí يمد mani át uor mikká doro gorí tuille. Eddúr ibáye át tula. Eddúr ibáye át tula. Eddúr zodi át tulile munazat goríbolla, íba يمد يديه no hoibo. يمد يديه hoite át endilla uor uçá foribó. Tóile يمد يديه hoibo de. يمد mani lamba gorón. مد يمد mani lamba gorón. Taniyóre engorí lamba goré de, íbare yó مد يمد hoó, يمد. Mani uor mikká át doro gorí tuille. Átore lamba gorí, doro gorí tuille. Hóde, يا رب، يا رب. Uor mikká át tuli, asmanor ikká, musáfer manúic, يا رب، يا رب hoi hoiyóre Allar hañsé ki gorér? Dua gorér. ومطعمه حرام, halake wa haliya, halake manúic íbar hána haram. Musáfer manúic, lamba lamba musáfiri gorédde, gaa seder beder musáfirir mani, musáfiri gorónor zoriya mani manúic íbar gar hore sore, gar dule mule seder beder manúic. Allar hañsé doro gorí, uor mikká gorí át tuliyóre, يا رب، يا رب hoiyóre ki gorér? Munazat gorér. Halake manúic íbar ki haram? Hána haram. وملبسه حرام. Manúic íba findé de hoórin haram, mani haram thiañ loiyóre kinné de hoórir. وغذي بالحرام. Manúic íbar ze geza háiye, geza mani ahár. Ahár háiyore ze mani ki goijjé, gaar mazé ze mani cókti aiccé, duwá kela gasór dhoilla dhoóñr dhoóñr óiye, mani añtir dhoilla lamba ói giyé goi. Jisim ziyán boinné yían ki? Haram, haramor jisim. Uggwá manúice hána zodi háiye, haram háiye de óite gile, hána ín háiyore ze energy óiyore ze jisim develop óiye, ín haram no óibo no de. فأنى يستجاب له، أي كيف يستجاب له. Muslim Córifor hádis, Allar nobiye hoódde manúic íbar dua keéngorí kobul óibo? Manúic íbar dua kobul no óibo, hotá endilla gorí hoói faitto Allar Rosule. Zar hána haram, zar hoor findé de hoor ín háraimma thiañ loiyóre findé de hoor haram, zibár mani jisimor mazé zibá niki energy zibá giyé, وغذي mani zibá energy zibá jisimor mazé eri jisim develop óiye, jisim yían haram. Tóile íbar dua kobul noóibo, en hoi faittó. Allar nobiye kobul noóibo en nohó. فأنى يستجاب له. Ba mani sual goríyore hoiyé de manúic íbar dua keéngorí kobul óibo? Kobul noóibo edde keéngorí kobul óibo mazé añárar hotár mazé hondila ekkán bec kom no? Keéngorí kobul óibor motolob, kobul óibor honó sualo nái. Kobul noóibo hoódde éçe bútore íba ekká hálka. Íba ekkána lait hotá yían. Keéngorí kobul óibo mani, íbar dua kobul óibor honó sualo nái. Ebar ekkána gorí tocrir ikká zai hadisor. يطيل السفر, lamba lamba musafiri goré de manúic. ثم ذكر الرجل, Allar nobi uggúa manúic, zibáye lamba lamba sófor gorí íbar ekká mesal diyé de. ثم ذكر الرجل mani mesal, mesalor turor hoiyé de yían. Hóde يطيل السفر, lamba lamba musafiri goré de manúic yían kiyólla hoiyé, أتى بأسباب دعوة المسافر ترجى إجابتها. Hadis corifor mazé Allar nobiye arek oinno hadisor mazé hoiyé de ki, musaferor dua Allah taala forda sára kobul goré. Ma bafor dua, mozlumor dua, musaferor dua. Allar nobiye ínottún dhor lagaiyé, ínottún basi táikko. Ín forda sára Allar dorbaror mazé dhairek kobul ói zagói. Hóde musafer hoiyé de kiyólla, musaferor dua Allah pake rot sára kobul goré, rot nogoré, hámaka kobul goré. Forda sára kobul goré mani ebba hámaka atthi icca kobul goré. Atthi icca kobul goré. Hóde etolla musaferor mesal diyé de. Lamba lamba musaferi goré de manúic íbar dua kobul ónor beci ki emkan. Yar baade ki hoiyé, أشعث أغبر. Ekdike lamba musaferi goré de manúic, zar dua Allar dorbaror mazé forda sára kobul ói zagói, honó mani ki sára, paticon sára kobul ói zagói. Arekkán óiye de manúic íbar zodi halot zodi aró hóraf óile, gaye gotore, hore suore, sokole bece zodi seder beder óito gile, uggúa manúice zaiyóre honikkattún zodi bík magile, zibá ekkána seder beder íbare maincé bík beci de. Kiyá maincé tháre de manúic íba ki? Manúice yían zane de, manúic íba beci gorib, íba miskin, íba fokir, bík íbare de de. Uggúa manúic cúndor gorí hoos fuor findíyore añzi furi zaiyóre zodi añáre bík do en hoilé añáre magile manúic íbare thiañ dibo né, ótoba hoor findós dami dami, solafira bosor dhoilla gorí, saf soiyot gorí solor, honókka ham gorí hagoicé na. Óto foicá asé magor kiya? Foicá no táile gorí soli keéngorí faror? Saf sutura gorí, yían no hoibó né? Etolla hóde seder beder, leçer feçer sokol ónor yíano ki dua kobul óibor mani ki ekkán alamot. Hóde yíanottúno ki gorá fore, ki gorá za, dua kobul óibo de yían acá gorá za. ترجى إجابته. Allah taala Kuran Corifor mazé ki hoiyé, أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Endilla ze halot estararir manúic, mojbur manúic, zibá niki musibotor halotor mazé fori giyói, seder beder leçer feçer ói giyé goi, zibá suge hane honó kessú fot no dekér, endilla maincé zehón Allar hañsé dua goré, Allaye ki goré? يجيب المضطر, Allaye dua ín dham gorí kobul gorí félé. Hóde endilla manúic, mesal diyé de manúic íba, lamba musafiri goré de manúic, gaa gottere seder beder halote, mojburi halotor manúic mutamuti. Musafiró mojburi halotor manúic. يمد يديه إلى السماء، يمد يديه من أسباب الإجابة. Allar dorbaror mazé át tulon, yíano dua kobul, Allaye dua kobul gorí di, yíanor ekkán ódde ki sain, alamot. Ene át no tuliyó dua gorá za, át tuliyó dua gorá za. Át mani illa sina borabor, siyara borabor. Endilla gorí át tulileyó mani Allaye dua kobul goríbo de yíanor ekkán ki? Mani Allar hañsé mago, át tuliyóre mago eneri. Honóggua manúice zaiyóre zehón honíkkare zaiyóre, "Ó bái, añáre duwá thiañ de," hoi engori át tháni de de, át thániyoré zibá mage, ar uggúa maincór sámme zai, uibáttun ekkán mon norom ói zagói. Manúic ibá mojbut de tálla añár ikká ki thainné de, át thainné de. Át tán no tháni zodi añáre duwá thiañ de, 500 thiañ de en hoilé, yíanor mazé ekkán ki dehá za? Boráiya dehá za. Héçe boráiya, magedde mager hotá borái goré sóo en hoó. Át thanilé manúic ibá norom, ibá norom hálotot de, mojburi hálotot de, yían otometik buzá za. Hóde Allar dorbaror mazé át engori tulé, añára zendilla numas fori baade engori át tuliya, sina borabor, yáto siyara borabor. Hóde yamuddu yadaihi mani íba uddúa no, ebbere matár uore át ebbe usol goríyoré tulón. Yían ebbere mani Allar hañsé nizor mojburi ebbere entehái mojburi zahér gorón. Yían hóde dua kobul óibor ki? Dua kobul óibo de yíanor acá gorá za. Ya Rab, ya Rab, al-ilhahu min asbabil ijabati. Ya Rab, ya Rab. Añára dua gorí de eçé, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Gaffaruz Zunub, Ya Sattarul Uyub, enen no hoi. Duar mazé endilla gorí dhak maron, íin ó ki? Allar hañsé, Allaye duaré kobul goríbolla tó engori dhak marer, dua gorér de eçé. Yíano dua kobul óibor ekkán ki? Acá gorá za yíanottún, endilla goríyoré. Ya Rob, Ya Rob, Ya Allah, Ya Khalek, Ya Malek, Ya Rahman, Ya Rahim. Engori gorí Allah, duar mazé zodi Allaré dhakileyó, Allaye dua kobul goríbo de yían acá gorá za. Hodin mesal dessé Allar nobiye. Hóde mani, hádisor mani, zibá foila mani lofzo hoi giyé goi ínor mani ya ki gorédde? Tofsir gorédde, ya tacrih gorédde. ومع هذه الأسباب لا تقبل دعوته. لماذا؟ لأنه يأكل الحرام ويلبس الحرام ويتغذى بالحرام. Edin ónor baade yó uggúa manúicoré mesal diyé dé, eto dhoilla manúic íba, kiyá manúic íbar Allar nobiye zetuwá mesal diyé manúic íbar, ya Rob, ya Rob foijjonto tinnán, sairgán, fañssán, ín beggín dua kobul óde alamot. Uggúa manúicor. Yar baade yó manúic íbar dua kobul noónor motolob ki? ومع هذه الأسباب, edin sobob ónor baade yó, edin rizon ónor baade yó manúic íba mozlum, manúic íba fokir, manúic íba miskin, manúic íba musafer, manúic íbar sokol seder beder, musafiri goitte goitte sokol seder beder ói giyé goi, Allar dorbaror mazé uñsol goríyoré lamba gorí át tuille, yar baade ya Rob, ya Allah, ya Rahman hoi hoiyóre dhak marer, hóde edin dua kobul ónor alamot fa zonor baade yó dua kobul noónor mani óilde ki? Dua kiyólla kobul noór? لأنه, kiyólla buli hoilé, يأكل الحرام. Manúic íbar ki? Hána háram. Manúic íba hána, háraimma hána há. Háraimma hána háiyore edin toóñca gorí dua goillé yó duaye ham noóibo. ويلبس الحرام, manúic íbaye háraimma hoór finde. Háraimma thiañ di kiniyóre háraimma hoór finde. ويتغذى بالحرام, manúic íbar geza, تغذى. He earned energy in the body by taking food. Manúic íba hána háiyore bodire ze develop goijjé, ze energy loiyore, ín ki? Háram. فدل ذلك على أن التمتع بالحرام من أسباب حرمان الإجابة. Hóde yiánottún, hádis íbattún dolil yián diya zadde, yián sabet ódde, háram, háram zinis estemal gorón, háram zinisottún faida hásil gorón, háram zinis loiyóre nizor zindigi haçón, nizor zindigir mazé nizor bodire develop goron, zindigire develop goron, yián ki? Dua kobul no ónor sobob, dua kobul no ónor rizon. Fura duniyair manúice hañdite hañdite sugór faní fúai baade sugóttu lou niyoler, kún niyoler. Yar baade yó hálot hóraf ór baade gomor ikká no zar. Yián kiyólla? Nize zalem né honó age yián saá foribó, nize zalem né. Hádis ibár mote zodi endilla zodi solodde óito gile, kafere maredde, gair koume maredde, zaleme maredde, yiánor zoriya mozulum óiye de. Nize zodi háram estemal goille, háram háile, háram findile, nizolla nizor uore nize zalem. Ar zone marer haçedde yiánolla bóli mozulum, uite zalem. Lekin nizor nofsor uore nize zulum goridde yiánor zoriya nize zalem. Nofs mozulum. Nizor nofs mozulum. Nizor bodi yián ki? Zalem. Zalemor dua kobul no. Mozulumor dua kobul óde. Musaferor dua, mozulumor dua, ma bafor dua kobul óde re, mozulumor dua kobul óde. Añáráre muháddis sáfe Buhári Córif foráibar cómot mazé ekkán kissá hoiyé. Ei dua kobul ónor mamala loiyóre. Bogdador mazé bóle uggúa mustajabud dawa guruf accíl, jomaat accíl. Nekkar manúic ókkol, Allar woli no hoói né añára, Allar woli. Endilla nekkar alem ulama ókkol loiyóre, murubbi ókkol loiyóre, uggúa guruf accíl, jomaat accíl, ítara zodi jomaat íbaye zodi dua goille, dua kobul ói zaito Allar dorbarot. Bogdadot. Tóile zalem ókkolor bútore, musolman zalem hákem ókkolor bútore, mani musolmanor bútore Hitler dóro na. Adolf Hitler ziba Jarmanir bútore, ite Christian. Musolmanor bútore endilla bout dhoóñr dhoóñr Hitler giyé. Ére bútore e zobanar mazé Hitler ziba accíl bóli de Hajjaj ibne Yusuf. Zalem. Hajjaj ibne Yusufor loi honíkka loi zodi ene hotá ikkini gorí unnic bic óiye, ítare haçi di felaito, mari felaito. Haçi felaito, mari felaito ze. Furai felaito duniyaittún motamuti, zene fare ene. Ehón Hajjaj ibne Yusuf abar elómdar ó. Dhoóñr elómdar ó. Hajjaj ibne Yusufottún ki óiye? Dhore dóijje. Hajjaj ibne Yusufe hoódde, aññí de edin toóñca gorír, edin zulum gorír maincóre. Zodi e mustajabud dawa guruf ibáye, jomaat ibáye zodi añár hélaf zodi dua goille, dua zodi kobul óile, te añár zindigi ekkuare furai zaiboi. Yáte aññí ulda furai zaiyum boi, yáte aññí manúic, maincóre furai felai de na. Ítarar dua yáte añáre furai felaibo. Tarfore bóle buddí goríyore ki goijjé? Beta hákem, elómdar, bála elómdar. Kuranor mazé zibá zer zobor era